Wangalizi watukufu wahendo wa matangazo ya Al Komoria, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili ula wakati wa hunikani ze habari zashelewa harumwa usiku ikao nge wafikiyo tarehi 25 yaho mwezi wa novembre mwaha 2021. Hahandisa, ngaridjo handisa harumwa omlao duniani wa Mohamed Adjilani, mnaidjana wa homdji wa Ntsini Mapanga ikao hende na uparisiwa maiti le tasi la leo harumwa homdji wa Pvanambwani, haswa ndo barini ya homdji unu. Ni mnaidjana woyi ngemkinishihao ukana hende na utawa ikao hafanya zilera 72 ngadjaoneha hata usiku wa leo unu, zugo zahahe zende na uparisiwa harumwa ibahari ya homdji wa Pvanambwani, na baada uparisiwa ye maiti yende na ubehwa ho l'hôpital El Maarouf, raha ye djabaliwa henda harumwa omdjini ikao yazaliwa na ndo mdji wa Ntsini Mapanga ya Mbadjini. Mngu na mrehemu ya mlaze pvadjema. Ngaridjo endelea wadjau harumwa omlao duniani wahe député mzamani wahe ntsi yahatru, Cheikh Ahmed Abdou Maulana, ikao woyi mkazi wa homdji wa Ikoni, mze ikao haka harumishiha hakuu harumwa intsi yahatru harumwa upande wahe madéputé na ndrongoo za saya zaka usaidia hakuu umwendolosoni wahe intsi yahatru. Tsi la pvanu bahi sha hakaya mndru wa muridi ikao harumishiha hakuu harumwa le tengezo lahe dini yahe, haswa ye dini ya kiislamu, haswa nde harumwa entsi yahatru. Ye madziho ya mrehemlwa ngalindwao yadje yafanyishihe baada swalatul asr yahe yaho wa inu homdjini Ikoni, mahala nikao yazalaniha. Mngu na mrehemu ya mlaze pvadjema. Ngaridjo endelea wadjau harumwa omkontsi wa kitrangazadji wafanyiwa ne sindika yahe mazoferi ha daraja ya Ngazidja. Mkontsi ikao wakahenda walapve mazofera waho omdji wa Ntsaweni baada ikao kwatsukubali ukantsi harumwa ula mkontsi na udunga ye sharia shehantsiwa ne sindika yahe mazoferi yahe ntsi yahatru. Na harumwa omkontsi unu, wakawakili ze seluli mbali na mbali zahe Ngazidja wende na utrendelwa ne raisi wahe seluli ya Mbeni ikao hadjitekeleza yapvo ya ukaya kwana ubulia gari tsoka ulontsi idjo hanguha harumwa Ngazidja lende na undjia harumwa omdji wa Ntsaweni, rangu ye mazofera wafanyao hazi harumwa omdji unu wende na udjitenga ili wakaye waotshe pvatsina udunga mkontsi tsoka uyontsi. Yapvo zinu habari za udunga. Ngaridjo endelea wadjau harumwa omsherehilwa wahe usiku mhuu wahe mnaidjana yandisa mwaha hata maha 18, na no usiku mhuu wakahenda na ulaani ye zitrendwa za pewu zikao ufanyiliwa ye mdrumshe ha daraja ya dunia hudja entsi yahatru. Na usiku unu wende na usherehilwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani, haswa ndo mdji wa Pumoni, mkontsi ikao uka utrendelwa ne mhuu wahe daula ya Komori hudja ye gouverneur wahe she isiwa sha Ndzuwani, Anis Shamsudini. Tengwe djidji la anguha harumwa ye Ngazidja, nana eshe isiwa sha Ndzuwani, nane zisiwa za saya hama nde she isiwa sha Mwali. Hawontsi pia waka udjihundra iho henda na usherehi wo usiku mhuu wahe mnaidjana rangu maha mdzima hata maha 18, usiku ikao habesheleya wende na wona le djuwa, ye omwezi, ye maha 1989 harumwa ye dunia kamili. Wakahenda wadjau warenge shwabaha walaani zinu zitrendwa za pewu ikao zidungu harumwa entsi yahatru, ngatsunga henda na utsindza shero harumwa entsi yahatru, zitrendwa ikao ngazirumilwao ye mwana hudja ye mdzadze mzaya. Ngaridjo timizi ze habari zahatru za ho usiku wa leo unu ikao hauvirilia hakuu usiku wa pvili wahe deuxième édition yahe salon indjiyao harumwa ye akiba ya kiteknoloji inu rambao nde numérique ikao yaho wa inu yaka wafiki tarehi 25 yaho mwezi wa novembre. Ikao ndjia hakuu harumwa o mdundzo o wanazidjana ila namna ikao ngwadjo udjipanga ha udunga o mva wa numérique. Ikao wanazidjana wanu waka wapangiha ha wanazidjana wasomeyao harumwa ze lekoli za lycée, hudja ze lekoli za collège, nana wanazidjana ikao wanguha harumwa université ya Komori wontsi pia waka urenga funvu ili waone namna ikao ngwadjo ushinda wagabili omva wa teknoloji haswa ndo upande wahe numérique maudu eka ngwadjendia watimizi ye misomo yahao namna ya wadundza washinde waelewe ya ukaya mndru ngudjo djuwa udjirenga ya dhwamana ha udjilela eka hadungu omva wa teknoloji haswa ndo upande wahe numérique. Zinu mengoni ne ze mada ikao zika zipanga ze habari za shelewa wa harumwa harumwa usiku. Habari ikao zika utekeleziwa harumwa ze kamera ni mwananyani Ahmed Ibrahim, pvadzima ni mwananyani Ziko hudja Faisal Sule. Hasontsi pia ngarimshukuriao ni haula ustahamilifu wahanyu wa udunga ze habari zinu. Ngarombao Mngu ye saa 8 ya maulu rimnikeni habari za nyumeni za usiku. Hata mpaka ndayapvo ngarimshukuriaoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.